Цхьана къонахчух лаьцна долу дийцар хьахо лаьа суна. Суна чӀогӀа дика вевзаш къонах ву хӀара, суна улле дика вевза хӀара. Цхьана дийнахь жима лазаро хьовзийнера иза. ЦӀахь болчара элира: «Дарбан цӀийне гӀой, хьайн дегӀан таллам байтахьарахь», – аьлла. Цул тӀаьхьа дарбан цӀийне вахча, дарбан цӀийнехь болу лоьраша элира: «Хьан цамгар дагна йоьзна ю, дагна таллам байтахьарахь», – аьлла. Цул тӀаьхьа дагна таллам беш волу лоьрана тӀе а вахана, дагна таллам байтина, цу дагна бина таллам хьаэцчу хенахь, и дагна бина таллам гайча, и лор цецвелира. Цецвелира и лор. Цул тӀаьхьа шен карахь болу и таллам охьа а кхоьссина, дарбан цӀийнехь шен чу вахара иза: «Хьо велла ву, хьо велла ву», – аьлла. «ХӀара велла стеган таллам бу, хьо велла ву», – аьлла. Шен чу вахара и дарбан цӀийнехь. Цецвелира и цомгушниг. Цул тӀаьхьа цо охьакхоьссина таллам хьаэцна, шолгӀа лоьрана тӀе вахара дагна таллам беш волу. И лор цуьнга хьаьжча шолгӀаниг, цо элира: «Мичахь ву хӀара таллам бина велла стаг?» – аьлла. «Муха велла стаг? Суна бина таллам бу-кх хӀара, со ву-кх и таллам бинарг», – элира цо. Лоьро элира, цецвелира иза. Хила йиш яц иза. Кху таллам тӀехь волуш волу стаг велла хила везаш ву, элира цо. «Муха ву велла? Со ву-кх хьуна хьалха, сан дагна бина таллам бу хӀара», – элира цомгушчо. Цул тӀаьхьа шолгӀа таллам бира цо. ШолгӀо иштта дӀахӀоьттира цунна. Цул тӀаьхьа кхечу махка бахьийтира и таллам. Цигара жоп деара: «ХӀара таллам велла стагана бина таллам бу», – аьлла жоп деара кхечу махкара. Лоьраш цецбевллера, юха вовшех гулбелира уьш. Кху цомгушчо хаьттира цаьрга: «Шайна АллахӀа делла лоьра Ӏилманца алийша соьга. Кху цамгарехь волуш волу стагана йиш юй болх бан, шен гӀуллакх дан йиш юй цуьнан?» – аьлла. Лоьраша элира: «Хила йиш яц и болх беш», – аьлла. Кху цомгушчо элира: «Сан дуккха а белхан меттигаш ю, со массанхьа ларош болх беш ву», – аьлла. Цул тӀаьхьа хаьттира кху цомгушчо: «Алийша соьга, АллахӀо шайна деллачу лоьра Ӏилманца, кху цамгарехь волу стагана йиш юй шен хӀусамнаношца марзо эца?» Лоьраша элира: «Яц», – аьлла. Кху цомгушчо элира: «Шен масех хӀусамнана ю, церан хӀоранна хьаъаш кхочушъеш ву ша», – аьлла. Цул тӀаьхьа хаьттира цо: «Шайна АллахӀа делла лоьра Ӏилманца алийша шега, хӀорда тӀехь лийча йиш юй кху цамгарехь волуш волу стаг?» – аьлла. «ХӀорда тӀе ваха йиш юй цуьнан? ХӀорда чохь нека дан йиш юй?» – аьлла. Лоьраша элира: «Йиш яц», – аьлла. Цо элира: «Со хийла хӀорда тӀе а воьду, хӀорда тӀехь лийча а луьйчу со», – аьлла. Лоьраш инзаре цецбевллера цунах. Цул тӀаьхьа и таллам хьаэцна, шаьш дагабовлуш болчу, шайла дика хууш волчу лоьрана тӀе бахьийтира цара и таллам. Шаьш цецдовлар оцу лоьре дийца а дийцира цара. Цул тӀаьхьа цо таллам бина оцу лоьро. Цо элира кху цомгушчуьнга: «Хьан дегна ша дерриге а пхенаш дӀадукъаделла ду», – аьлла. «Кхоччуш хьан дегна мел бохуш болу пхо ша берриг дӀабукъабелла бу», – аьлла. «Суьрташ ду хьан дегна пхенаш болх бечира», – аьлла. Цецвелира кху цомгуш верг. Цо элира: «ХӀай лор, иштта муха хир ду те, со хьуна хьалха дийна ма ву», – аьлла. Цул тӀаьхьа элира лоьро: «СубхьаналлахӀ, кхин кхузахь со цецволуш цхьа хӀума ду», – элира лоьро. «ХӀокху хьан дагана АллахӀо кхоьллина нахана ца хуьлучу кепара кегий пхенаш ду, и пхенаш хилар бахьана долуш АллахӀо вохуьйтуш ву хьо кху дуьнен чохь», – аьлла. АллахӀо сийлахь винчул сийлахь верг вац. Цецвелира и лор. Цо элира: «АллахӀо нахана ца кхуллучу кепара кегий пхенаш ду хьан дагана АллахӀо кхоьллина, уьш бахьана долуш вехаш ву хьо». Цул тӀаьхьа лоьраша сацам бира, хьан дагна операци ян еза аьлла. Цул тӀаьхьа арахь болчаьрца дагавелира и лор. Цул тӀаьхьа кху цомгуш волчуьнга элира цо: «Хьайн болх АллахӀана тӀе биллахь, хьуна санна кхин хьалха цхьана операци йина хьуна ша, иза могуш-маьрша кӀелхьара ваьлла хьуна», – аьлла. АллахӀана тӀе биллахь хьайн болх аьлла, кху цомгуш стагана дагна операци йира цо. Цул тӀаьхьа и операци йинчул тӀаьхьа кхоччуш масех сахьтехь чекхъяьллачул тӀаьхьа аравелира иза зерате баьхкинчарна тӀе. Цигахь оцу цомгушчунна тӀе вахана со а вара шуна цигахь, хӀокхунна зерате веана. ХӀара къонах мила хилла хаьий шуна хӀокху дарже кхаччал, оццул лоьраш цецбохуш, АллахӀо цхьаллица цхьана адаман ца хуьлучу кепара кегийчу хенахь шен даг тӀехь кхоьллина, дуьнен чохь вохуьйтуш хилла волу. Цхьаллий цхьа сагӀа луш йолу неӀ ма яцара, кхо йоьллуш бен. Хьо бо беш долчу вахча цигахь карор вара хьуна иза царна гӀо деш. Диканиг деш долчу массо а неӀарехь хӀоьттина хуьлуш вара хьуна иза. Маьждигаш духуш гӀо деш вара хьуна иза. Доьшучу нахана гӀо деш вара хьуна иза. Хьашт болчу нахана, мискачу нахана гӀо деш вара хьуна иза. ХӀара къонах, хӀай нах, даимна еарий оршот марха кхобуш вара шуна, хӀора баттахь кхо марха кхобуш вара шуна иза. ХӀара къонах суна дика вевзаш ву шуна, хӀора шарахь хьаьж деш вара шуна иза. Деккъа хӀара ша доцург, хӀора шарахь цамгар а хилла виснера иза. ХӀара къонах, хӀай нах, цуьнан хӀусам даимна Ӏелин нахаца, мискачу нахаца, дика нахаца даимна юьзна лаьтташ яра шуна цуьнан хӀусам. ХӀара къонах, хӀай нах, нахана юкъахь дика дарца гӀараваьлла вара шуна. Даимна соьга хеттара цо динах лаьцна, шен цхьа къовсам хилча, шен тӀе а вогӀий, динахь муха ду те олий, соьга дагаволуш вара шуна хӀара. ХӀара къонах, хӀай нах, хийла наха шайх хьенех масал эцайша бохуш, масаллина валош дика стаг вара шуна. Суна билггал дика вевзаш къонах ву шуна хӀара. Цхьаллица цхьа дика ден неӀ ма яцара, цо йоьллуш бен юьтуш. И бахьана долуш АллахӀо кху хьоле кхачийнера-кх и. И бахьана долуш АллахӀо ларвира-кх иза. Суна хууш дерг ду шуна ас дуьйцуш дерг, АллахӀан кхин дика хаьа-кх цунах долу хьал. Ас дог доху цунна кхаъ хилла хӀара хӀокху дуьнен чохь, эхартахь болчул хьалхалера кхаъ. Дагадаийта лаьа суна, шуна пайхамаран хьадис, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: аша беш болчу дикачу балхо шу вочух, хӀаллакьхиларх а лардеш ду шуна. ХӀаллакьхиларх шу кӀелхьардохуш ду шуна аьлла. Бакъдина хьо, хӀай Делан элча, хьайн дашехь.